Alright now, boom, bye bye, boom, bye bye. Alright, watch it now, now. So Vybz Kartel drop a new song since his release from prison. Vybz Kartel drop a song called The Comet, and him also have a video for it. So today we a give you guys a little, you know, reaction video pon the channel. You know, mi see a lot of mixed reviews about the song. Me personally, mi nuh look, mi nuh see the video yet. Promise you, like, mi nuh look pon it. Mi hear the song through TikTok. You know, some a seh see dem, some a seh Tani shirt. And mi think the song did kinda catchy just by the line deh. But mi a go look pon it and give unu mi honest, honest review. 'Cause the song a fuckery, mi a go tell unu, excuse my language. But if the song a foolishness, mi a go mek unu know, yuh see mi? And mek we jump inna the video, like, comment, subscribe, you know. Mi, yo, mi deh everywhere at this point. Yuh see mi? A long time mi nuh even upload pon a channel yet, 'cause we have different things a deal with. But mi a go get inna the video and mek we see. Yuh see mi? Boom. A joke this. Dem really a bad. So like we, they the Colombia dem done. A coke this. Slaves up to the time. Hey, little lady. The teacher. Yeah, yeah. Yo, mi nah go lie now. Kartel and him son favor, you know, like a dead stamp that, you know. Him can't call that a jacket or a suit or nothing, you know. Is a, yo, a fi you that, you know. But the video start off, mi like the whole comet a coming to earth. So, you know seh a comet mean destruction. Yuh see mi? 'Cause that can cause a lot of destruction from planet Earth, especially if that, like, hit a certain place. Yuh see mi? So, him coming from prison is really like a comet because this man take over the internet, this man take over the whole fucking globe at this point. But mi get back inna the video. Now prison, mi a mek millions, mi a talk bout US dollar liquor. A bag a big song, watch it fever. It seh the gold and it seh the silver. Mi fuck your mother through the prison grill. Mi fuck your girl through the prison window. Wet up the pussy with mi middle finger. Then mi dig it out hard with the timber. Fi get a dick inna your city, that a couple milli. US dollars and it cannot fit inna your belly. Alright, mi like when dawg have see dem inna background a drive the car still, yuh see mi? No man to him thing. Man have him own inna the car, a drive the car and a sing him bad song. So far the song sound good. I don't know what do some man. DJ dem we never want people see mi. Pussy hole, unu never want the judge free. But from mi touch the microphone, you get it, you see mi. Unu career cut short like Nicki Minnie. You even gritty like my daughter, come here pretty pretty. A di original, the rest of dem a immi. Prison did that, but out a road the heat worse. Mi have mi own opinion, no need yours. Internet a cuss mi bout who mi fi feature. Some of dem a seh see dem and some a seh Tanisha. Let go mi T-shirt. Remember seh a one burn a mi turn. What mi fi do? Let go her and keep her. Yeah, controversy start from the teacher return. So mi tell yuh, man seh, yuh see the comet, the song itself name the Comet, yo. Yo, yo, that tough. All inna prison, mi a mek millions, mi a talk bout US dollar nigga. A bag a big song, watch it fever. And don't forget seh Vybz Kartel drop him biggest song ever, which was Fever. I think that song, I think it went gold. If not gold, I think platinum, I think, inna the US or something like that. But Kartel drop him biggest song out of prison. So, bredda, fi a man fi deh a prison, bredda, and a run dancehall fi so much years, you cannot compete with this person. That is just my personal opinion. You cannot compete with, like, everybody know mi. Seh mi is a Aidonia fan. Like, die-hearted Aidonia fan. But mi a go give respect where respect is due. Just like Masicka. Masicka one of the baddest artists right now. One of the most lyrical artists. And Aidonia is known to be lyrical. And nobody cannot take that from Aidonia. Aidonia is a lyrical artist. One of the most lyrical artists ever fi ever touch dancehall music is Aidonia. So, fi see Kartel run prison, fi see Kartel deh a prison and come run dancehall fi so much years, and mi see dem a compare Kartel with certain man like Alkaline and dem man deh. Like, no disrespect to Alkaline, Alkaline is a great artist just the same. But bro, you cannot compare the two, bro. Like, Kartel is in a world by himself. Like, Kartel is in a world by himself. Kartel deh pon a different level, a different pedestal when it come on to dancehall music. And like mi tell yuh, I might don't a fan, but mi a give respect and give props where props is due. And mi a listen to Kartel from, like, from dem time when, "So wah mi a seh, wah yuh a seh, wah mi a," yuh see mi? Dem days deh, inna mi coconut, mi inna mi fitting Clarks, mi shoes nuh cheap. From dem time deh mi a listen to Kartel, yuh see mi? Mi a listen to Black Kartel. So, yuh see, nuff a di people dem weh a comment right now, a people dem weh nuh even know certain Kartel from way back when. Dem not even did born yet when dem song deh drop. Yuh see mi? Wi a listen to Black Kartel, Bleach Out Kartel, World Boss Kartel. Now wi a listen to Prison Kartel. So wi hear wah a gwaan. Seh di gold and it seh di silver. Mi fuck yuh mother through di prison grill. Mi fuck yuh gyal through di prison window. Wet up mi pussy wid mi middle finger. Then mi dig it out hard wid di timber. Fi get a dick inna yuh city, dat a couple milli. US dollars and it cannot fit inna yuh billy. Di DJ dem weh never want people see mi. Pussyhole, unu never want di judge free. But from mi touch di microphone, yuh get it if yuh see mi. Unu career cut short like Nicki Minnie. Yuh even pretty like mi daughter, come here pretty pretty. A di original, di rest a dem a imit. Tell di county that the comet is coming. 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 Julia, ready? Alright. Mi a go unu, mi a go unu mi honest, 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 honest fucking opinion about di song. Now, mi a go through, hold on deh. Mi a go through some a di comment dem and see. All Gaza fans, let's gather here. Oh yeah, they are Gaza fans. Shatta Movement fans. Alright, so all Jamaican gather here now, man. Bad song. Dancehall hot again. Heavenly Father, I pray that you keep the person reading this alive, safe, healthy, and financially blessed. Amen. Bless up to you too, mama. Whoever you be. DJ Spark Vivo. Bless up yuhself. Same to you, mi G. The teacher is back. The world boss. Welcome to Kenya. Now, mi could be very honest. Vybz Kartel is well known all over Africa. Vybz Kartel is probably the most known artist across the whole continent of Africa. See mi? Like, wi not even a go mention Buju Banton and dem man deh. Me personally have a opinion seh Vybz Kartel is bigger than Buju Banton. Some people beg to differ. Okay, fine. That is my opinion. I think Vybz Kartel is, Buju Banton is a great artist, but in terms of popularity, and yes, mi know seh Buju Banton is not known for the bad publicity stunts and all that. The only thing Buju Banton known for that is bad is, you know, the likkle drug thing weh did happen inna him life, blah, blah, blah. But, however, that's not the point. But, personally, mi feel like seh Vybz Kartel is more known than the majority of dancehall artists right now. You know, wi nah go include Bob Marley. Dem man deh inna different, dem man deh a top tier when it come on to, yuh see mi? But right now, presently, Vybz Kartel is the most known artist. Presently. Especially from Vybz Kartel come from prison. Like, from Vybz Kartel come from prison, mi nuh see no artist a really drop no music. Come, mi could be honest. Valiant used to drop music hard. Kraff dem, like, mi see Kraff a drop music now. Big up to Kraff. Kraff, yuh a bad artist, mi youth. Just keep on do yuh thing, bredda. Master yuh craft, and yuh, trust mi, youth. Mi see a bright future fi yuh, youth. Malie Donn, big artist too. See mi? Masicka, everybody know Masicka a big artist. Aidonia, big artist, my artist. Never ever change. Govana, my artist, same way. Yuh see mi? But wi nah come yah so come speak bad bout nobody. If a man deserve him props, him a get him props. Govana, bad album. Yuh see mi? Now, mi see some man a talk bout Kartel song. Seh youth pon TikTok. Mi nuh remember weh him name, yuh know. But di man a go seh di song nuh ready, di song a shit. Him a wait pon Kartel fi come out a prison and, yuh know, him nuh ready yet. Now, like mi seh, yuh see some man weh inna dem 20s, bredda, unu nuh fi a talk bout Kartel, bredda, and who Kartel is, bredda. 'Cause unu fi understand seh Kartel is never, or Kartel was never, will never be di type of artist weh follow people trend. Like di man seh, Vybz, him DNA run through di whole a dancehall. 'Cause every man inna dancehall. Wi a go exclude Masicka, Aidonia and dem man deh. Yuh see mi, Govana and dem man deh. And man like, you know, wi nah go put in dem man deh inna it. 'Cause yuh know dem man deh follow dem own thing. Yuh know, Aidonia, Masicka, dem man deh build dem own trend, dem own pattern. Yuh see mi? Dem man deh, but The mass majority of dancehall have Vybz Kartel DNA inna it. The bleaching, the tattoo, the explicit lyrics, all dem something deh. That is Vybz Kartel. Now, Vybz Kartel flow and melody and how Vybz Kartel present him song, you cannot say the song is fuckery because the song is not up to date with the nowadays dancehall. Mi a 32 and mi don't even like majority of nowadays dancehall. I don't. That trap dancehall is fuckery. Everything as foreign drop something, unu pick it up. Bredda, dancehall is dancehall, bredda. Unu come and seh wi inna trap dancehall. Yuh soon hear dem have punk dancehall. Yuh soon hear seh dem have rock and roll dancehall. Yuh soon hear seh dem have gothic dancehall. Bredda, dancehall is dancehall. Leave it as that. Dancehall is dancehall. Stop pick up foreign thing. Everything bumboclaat foreign pick up. Everything foreign drop, unu pick up. Stop it, bredda. Unu a become ridiculous now, bredda. Unu a become stupid now, bredda. See mi? But, however, some man a seh the song nuh shot because the song nuh match with nowadays dancehall. Unu haffi understand seh Vybz Kartel follow him own trend, him own pattern, and the song reach 1.5 million already inna just what? Inna just one day. See mi? Inna one day. Number 16 and trending for music right now. Vybz Kartel. On music, yuh know. Him never seh on dancehall music, yuh know. It seh on music. Trending for number 16 on trending for music right now. Not dancehall, yuh know. Music itself. So that seh a lot. Yuh see mi? That show yuh how much power this man have inna dancehall. So, me personally think the song was good. The video quality was great. Mi a watch it pon mi computer and a 4K mi a watch it inna. Yuh see mi? So if unu have it, and unu don't have 4K quality, and unu only have 720, and unu don't have 1080p, and unu only have 720p, listen, go get a computer or a phone with high quality video graphics. See mi? But personally, mi a give the song, mi a tell yuh something. Mi a give the song a 9.5. The reason mi give it a 9.5 is I hate to hear music and yuh have the first verse, the second verse, and then the song nuh long enough, so dem just throw back the first verse inna it with the chorus and then the outro. Yuh see mi? Like, mi nuh like it. Like, mi never like it. From dem a do dancehall or music and mi see people do that, a just never something mi like. Yuh see mi? But, however, song, 9.5, Kartel, big up yuhself, welcome home. Hope yuh a trod safe. Memba, yuh know, yuh a walk and now and a seh, yo, God is the greatest, and dem ting deh. So mi know seh yuh, to mi, mi feel like yuh and Sean Sam find God, and God bless yuh fi that, yuh see mi, G? 'Cause God is the greatest, of course, yuh see mi? Now, a man have 19,444 comments. Mi can go through all dem comment deh fi share with unu, so unu go read that unu self. Yuh see mi? But, song, bad. Nah lie, The Comet. The Comet. Yuh see mi? Song bad. The Comet is the number one song right now inna dancehall. Mi nuh haffi ask that. So big up yuhself, Kartel. Yuh see mi? We out. Oh.